Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surki. Boli bazarot Mog mastore koum forok gorí maijjé Rohingyar ek sulla fua ekzonore. Sarafar bol dahái tebbeye thiañ hár citafot. Insani hók maçi gorár elzamor uore aró sóbut pec gorábar hotá hoiyé Bormar hókumote UN ore. Arkani Rohingya ókkolore ekkán hóbor diyé hánar jañs loi zadde forbaci ókkole. Rohingyar mamala UN Security Councilot mocora óit fare hoi acá zahér goijjé UN or nuwa Secretary General e. Bidecor hóboror surki. Israile zaga kobza gorí suraire kanun banai bon goijjé cántir ettefak. Kabulor Supreme Courtot hútkuci bom fúçai jan loi félaiyé dozen dozen maincór. E hóbor gín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Mongdor Boli Bazaror eskulot Inglicor Mog mastor U Kami Joye 9 klas A rumor Rahamatullar fuare Inglic foradde thaimot gúca mari nak façi diye buli farattú hoiye. Mog mastor klasot aiccérar fuainde salam diye de salamor juab no di blackboardot leká cúru goijjíl de, híntu asimbit fissá firi fuaware gúca maijjé de buli deikké de fua ekzone boyan diye. Át laijjé de Mog mastor híbare eskulor hedmastore nosiyot goijjé buliyó eskulla fua híbiye hoiye. Mongdor Citafor Borfarar manúic duzone háñccurata Sarafat tabbigiri goredde hítara Sarafar bol dahái faijja maincóttu dóñk lagai lak lak thiañ usól gorór buli farattú hoiye. Tabbe híine lagai di 3 tarikor din Citafor Borfarar Islam bin Oli Ahmodottu 30 lak thiañ, Cokotullah bin Monirullare militari lagai di bicí zulum gorábai 21 lak thiañ, Nur Kamal bin Muhammod Nobittú 20 lak thiañ adde Sonamullah bin Ismailottú 15 lak thiañ gunári félaiye. Tabbigiri gorí nizor koumor thiañgín oinno koumore hábadde baade ar kessú no. Tabbigiri goredde hítarattú hár ottót mosibotor hóboror entezaror tánsa buli thoónottú Rohingya ekzone hoiye. Arkanot militari ókkole Rohingya ókkolor hók maçi goredde híinor uore gelda háftat UN ottú kúlasa riport niyolai baade Bormar hókumotor president ofisottú uzu uthíye UN ottú aró sóbut dehá foribó buli hoiye. Zodi sóbut dehái faredde óile UN or elzamore tahakik goríbo de buli hoi hókkore lukai féler. Héndilla Aung San Suu Kyi yó UN insani hókor komishonottú sóbut maigge. Ar uzu uthíye Arkanor mamalare tahakik goríbolla Kofi Annan komishonore hás mutayin goijjé buli hoi dahái diye. 2300 thon hánar modot loi Bormar uzu zadde forbaci ókkolor zimmadar Cigu Azmi Abdul Hamid sáfe Arkani Rohingya ókkololla ekkán hóbor de fáçaiye. Ziyánot hoiyé de ki buli hoilé, "Ó Arkan, tuñí añárálla entezarot asó, sobor goró, añára aiyír, bicí ador doya loi tuáñráre modot goríbolla. Tuáñra yó touba, estekfar adde dua gorát tágo, taáke añára sóiyi salamotor sáte foóñsi fari fán. Allar fáisala ar añárár moncá mutafek ói Arkani Rohingya báiboindór loi dola ói fari fán dua goró" hoi hóbor de fáçaiye. Allaye taráre hár musibotottú basai sóiyi salamotor sáte Arkanot foóñsok. Amin. Uttor Arkanot Bormar fous ókkole Rohingya ókkolor uore monzokká zulum gorí, Rohingyar gura, bura adde maiyafuaindóre zulum ottisar gorí, gór-duar furai diyé de híinor uore UN or insani hókkor High Commissioner ofisottú kúlasa riport niyalaiyé de híanor babote ekkán dece muhálefi goillé yó maincór janmalor héfazotilla UN Security Councilot mocora gorí faribó de híanor uore UN or nuwa General Secretary ye acá zahér goijjé. Bidecor hóbor. Israile Folostinor fossím hañsar elaka kobza gorí, surairé kanun banai, házar házar bekanuni gór buagarai bocóti goráibar fáisala loiyé. Israilor fáisala híane dec-bidecór kanun báñgi dui decór milonor acá fúrai félaiyé bóli síyasotdar ókkol, kanuni mahér ókkol adde insáni hókkor dhái ókkole hoór. Afganistánor razdán Kabulor Suprim Kort hoóde hókkulór ooror adalotoré nicána banai hútkuci bom fúçaiyé dé héçe homot 20 zon manúic mara giyé bóli Afganor fulisor torfóttu hoiyé. Hádesa yían gelda hailla házinna adalotor hammo manúic ókkol ham gorí niyoli zargói dé ottót goijjé dé bóli hoiyé. 20 zon mara giyé dé híin baade yó aró 41 zon manúic zohóm faiyé bóli hoiyé. Ar Vision sóiyo ókkol bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.